Hallo liebe Leute, wir kämpfen wegen Deportation. Unsere Gruppe ist Schlafplatz Orga. Und ich habe etwas für euch sehr Besonderes. La Schlafplatz Orga organise des places pour dormir pour les migrants et les réfugiés à Berlin qui sont sans abri. Nous le faisons de manière autonome depuis 6 ans. Le but de créer un réseau de solidarité entre les personnes à la recherche d'un logement et celles qui les soutiennent. Les personnes qui viennent nous voir sont souvent en situation irrégulière, menacées de déportation, touchées par le racisme et bousillées par le système allemand, d'immigration et d'asile. En fait, c'est un scandale que le Schlafplatz Orga doit exister. Le sans-abrisme n'est pas seulement accepté politiquement. Les capitalistes profitent de la situation précaire des personnes qui cherchent un endroit pour dormir. Die Schlafplatz-Orga vermittelt Schlafplätze an MigrantInnen und Geflüchtete in Berlin, die von Wohnungslosigkeit betroffen sind. Wir machen das autonom als Gruppe seit 6 Jahren mit dem Ziel, ein solidarisches Netzwerk zwischen Wohnraumsuchenden und Unterstützenden zu schaffen. Die Menschen, die zu uns kommen, sind illegalisiert oder von Abschiebung bedroht, von Rassismus betroffen und oder vom deutschen Migrations- und Asylsystem einfach abgefuckt. Der eigentliche Skandal ist es, dass wir überhaupt existieren müssen. Die Wohnungslosigkeit wird nicht nur politisch hingenommen, KapitalistInnen profitieren von der prekären Situation der Schlafplatzsuchenden. Nous travaillons avec les personnes dont le séjour en Allemagne n'est pas sûr et qui sont en situation irrégulière. Par exemple, parce qu'elles tombent dans le règlement Dublin 3, ce qui signifie qu'elles ne peuvent demander l'asile que dans le premier pays de l'Union européenne, où elles ont été enregistrées. Parfois involontairement, ils sont sans abri à Berlin parce que les marges du logement raciste et capitaliste excluent les personnes marginalisées et à faible revenu, et parce qu'ils sont rendus invisibles par la législation raciste et anti-migratoire. Cette situation précaire permet aux bailleurs d'exiger des loyers horribles pour n'importe quel logement insalubre et de continuer ainsi à profiter du désespoir politiquement généré et voulu. D'autre part, de nombreuses personnes sans papier ou contrôlées par le régime migratoire qui trouvent malgré tout du travail sont exploitées et précarisées, ce qui rend leur recherche de logement plus difficile. Ici, la politique et le capital se font la main. Wir arbeiten mit Menschen zusammen, die zum Teil keinen sicheren Aufenthalt in Deutschland haben und illegalisiert werden, zum Beispiel, weil sie unter die Dublin-3-Regelung fallen, also nur in dem ersten EU-Land, in dem sie zum Teil unfreiwillig registriert wurden, Asyl beantragen können. Sie sind in Berlin wohnungslos, weil der profitorientierte und rassistische Wohnungsmarkt marginalisierte und einkommensarme Menschen ausschließt und weil sie durch migrationsfeindliche und rassistische Gesetzgebung unsichtbar gemacht werden. Diese prekäre Situation erlaubt es Miethaien, horrende Mieten für irgendwelche Absteigen zu verlangen und so noch von der politisch generierten und gewollten Ausweglosigkeit zu profitieren. Auf der anderen Seite werden viele papierlose und durch das Migrationsregime kontrollierte Menschen, die tatsächlich trotz allem Arbeit finden, ausgebeutet und prekarisiert, was wiederum ihre Suche nach Wohnraum erschwert. Hier spielen sich Politik und Kapital schön in die Hände. C'est la même chose avec le système des camps en Allemagne. Au lieu d'investir de l'argent dans des appartements où les nouveaux arrivants, les migrants peuvent vivre de manière autodéterminée. D'énormes sommes d'argent sont investies dans des camps où une vie digne est impossible. Les camps sont bruyants, surpeuplés, peu sûrs pour les personnes marginalisées et discriminées, et situés au milieu de nulle part, entre une forêt et un bar nazi. Un tel système de camp pousse
les gens à devenir sans abri lorsqu'ils n'ont pas d'autre choix que de chercher un endroit sûr où dormir. Par leurs propres moyens, par exemple à Berlin, dans le même temps, le système des camps est une machine à gagner de l'argent. Pour les opérateurs des camps, pour la plupart privés ou semi-privés. Une fois de plus, il y a un gain financier à tirer des politiques racistes et rien n'a changé dans ce scandale depuis des décennies. Au contraire, avec les Anker Zentrum et le durcissement des conditions de résidence, nous assistons, et pas seulement depuis le début de la pandémie, à un backlash des droits et à un discours qui ne considère le logement indépendant et décentralisé que comme un rêve impossible. Ebenso sieht es mit dem Lagersystem in Deutschland aus. Anstatt Geld in Wohnungen zu investieren, wo Newcomer und MigrantInnen selbstbestimmt leben können, werden Unsummen in Heime gesteckt, wo ein menschenwürdiges Leben unmöglich ist. Die Heime sind laut, überfüllt, unsicher für marginalisierte und von Diskriminierung betroffene Menschen und liegen irgendwo im Nirgendwo zwischen Wald und Nazi-Kneipe. Ein derartiges Lagersystem drängt Menschen in die Wohnungslosigkeit, wenn sie keine andere Wahl haben, als zum Beispiel in Berlin selbstständig nach einem sicheren Schlafplatz zu suchen. Gleichzeitig ist das Lagersystem eine Geldmaschine für die Lagerbetreiber der meist privaten oder halbprivaten Einrichtungen. Schon wieder lässt sich an rassistischer Politik finanzielle Ausbeute machen. Und seit Jahrzehnten hat sich an diesem Skandal nichts geändert. Im Gegenteil, mit Ankerzentren und verschärfter Residenzpflicht erleben wir, und das nicht erst seit Beginn der Pandemie, einen rechten Backlash und einen Diskurs, der selbstständiges, dezentrales Wohnen für eine unrealistische Utopie hält. Il n'est pas surprenant que les politiques migratoires racistes aient des avantages capitalistes. Et pourtant, nous devons la dénoncer encore et désigner les responsables. De même que l'on fait de l'argent avec les migrants et les réfugiés sans abri ou vivant dans la précarité, leur voyage ou leur fuite étaient déjà intégrés dans un système de profit. Aux frontières de l'Union européenne, de l'argent est injecté dans la militarisation des systèmes coûteux, des traitements des données rendant public 3 fois possible. Et enfin, non seulement les propriétaires et bailleurs sur le marché immobilier, mais aussi les entreprises d'exploitation s'enrichissent par des personnes sans résidence, sûres et sans lobby fort. Les formes d'esclavage modernes dans l'agriculture italienne, espagnole et allemande, par exemple, sont bien documentées. Es ist keine Überraschung, dass rassistische Migrationspolitik einen kapitalistischen Nutzen hat. Und trotzdem müssen wir das immer und immer wieder anprangern und die Verantwortlichen benennen. So wie mit wohnungslosen oder prekär wohnenden MigrantInnen und Geflüchteten Geld gemacht wird, so war auch schon ihre Reise oder Flucht in ein Profitsystem integriert. An den EU-Grenzen wird aufgerüstet und weiter Geld in Militarisierung gepumpt. Teure Datenverwertungssysteme machen sowas wie Dublin III überhaupt möglich. Und schließlich freuen sich nicht nur die Miethaie, sondern auch ausbeuterische Unternehmen über Menschen ohne sicheren Aufenthalt und ohne starke Lobby. Formen moderner Sklaverei, beispielsweise in der italienischen, spanischen und deutschen Landwirtschaft, sind gut dokumentiert.